Мен Асқар білен тұнжы қетім, оның Бейджин Мәңкі шәртісі күлдігідегі өйді ұшыраштым. Асқарның өйінің мейхманханысының темыға көк бөрінің сөрті түшірілген гелем есіқлық еді. Асқар гелем үстіде олтырып гитар желіп ататты. Оның чашлары мөрісігі түшкен болып, чоңқұр көздердің нұр чақнап тұратты. Гитар тарысын чекіп атқан бармақлары найты жаллақ тет кәркетілінетті. О, неме үшін мейхманханасының ұддыл теміға көк бөрінің сөртіні есіп алуды? Бұ әскарының яу айлықы мұ, яке бөрі образ арқылық өзінің музик ижад етігі илхан бәмәкчі мұ? Яке көшмен чаручы мүлләтінің пұштыдың боғалық үшін бөріні тотым қылып оның етқат қынмақчы мұ? Кіжіл үлгірі әскәр Шинжан Уйғур Аптоном районының үрімчі шәрдікі Шинжан Уйғур Аптоном районлық Нақш Фусул өмігінің айлықлә қорысы да тұғылған. Асқарның ата-анасы мәдениет назарытының кадрлары еді. Оныңға кішігіден татып ұйғыр мәдениетінің тәсірі сіңген болсы ма, лекен ұйғырчы ұсол вә музыкалаға, әтта мәдениет дәрісліклерге пәкәтлі қызықмайды. Башлангыч мектепті оқып атқанда үгінішім дегендек яхшы емес еді. Дәріс білен хошым жоқ, ойынға мырақтым. Шучағда Шанганың моды нақшыларыны, Дыңлейджунның нақшыларыны аңылаш қамырақ едім. Әмі ұланың қандақлығыны білмейттім. Төт балымыздың іші де әсқар ән кәпсіз еді. Пәкәт дадыстылы қоқатты. Хайпа, хайпа, баба. Ачықым яман болғашқа, ұ мәндің қоқатты. Бәзді раса бір салайды айттым. Лекен яны қол тәккізме айттым. О, кішік шығыда наайты кәпсіз еді. Шо оны кәлгөсіді қанда қыла деп бәк әнсір айттық. Мән мәдәниет назарытыда сияси вә кадрла ішілер қызымтын ішілі айттым. Өз оғылымны башқырамысам, башқыланы қандақ башқырымен, Кадырлық қызметтің қандай ішлеймін деп башқа тұраттым. Кадырлық қызметтің ішлейдіған дада өз оғылын башқара алмай беші қапты. Асқарның өсмірлік дәуірі наайты тезлі өтіп кетті. Дыңлейджунның нақсын яхшы көрдіған бұл жігіт отыр мектепні арам дегенді бітіріп алды. Оның али мектепке өтіштің задыл үміт жоқ еді. Айлысыдікілер оның техникумда оқып босымы балдырақ қызметке шығып өз күніне елішін ойлайды. Отыр мектепні бүтіріп, ішчіла техникумығы имтиған бәсем, өтіп қапты мен. Әма дәріске пәкәтлі қызықмадым. Өйдігілі мені чоң болды деп қарайтты. Лекен мен өземні яныла балычақла айттым. Шучағды 16 яш дедім. Ойынғы бәк әміріқтім. Дәріс қанды олтырсам, қалламғы музик кірі болатты. Ғыншып, нақшы етіп қойаттым. Әсқар ішчіла техникумыдекі 2 жылдық оқыш хайатыны нақшы білен өткізді. О, үрімчі кино мәктіпіні піттегенден кейін Шинжан Тәңіртаг кино студиясыға қызмет тәқсім қыланды. Кейін Тәңіртаг кино студиясыға тәқсім қыланды.
Bu yerde asaslıq tərcim film işləş bilən şoğullandım. Kino tərcim kılışta filmden bir bölgünü koyup verimiz. Artistla onunla avaz verirdi. Onun inkin ikinci bölgünü koyup verimiz. Filmge avaz veriş muşu tariqi təkrarlanıdı. 1983-ci ilə Tengirtak kino studiyasiga təqsim kılınğandın tatip 90-cı ilgiçe bu yerde işildim. Əskar Tengirtak kino studiyasının tərcim bölümüde film koyguçu bob işledi. Başqala tərcim kılış ve avaz veriş hizmeti bilen aldıraş yürgende Əskar her günü aldı kaynıgı lenti yüge etdi. Günlerinin ötüşüge ergişip o bu hizmetten zeyir kişilik kez kılıdgan bob kaldı. Pırsat basla kent şukaklık iştan kiyip koçuda tolgumu usul ve disko oynaydı. Tolgum usul Amerika'da peyda boğan. 20. əsrinin ahırlarından başlap güllengen. Tolgum usul müzikasının barlıq kilişigi ergişip dünyanın her kaysi caylarına kent tarqalgan. Ama şu çağda Cungo'da o balayı apet dep karalgan. 1985-ci ile Şincan'da disko oynap az tol namım çıktı. Şu çağlarda tolgum usul ve disko oynayışımda dadamla ait karşı idi. Onun nezirde disko tolgum usul digelde burjaziyinin nersiydi. Şincan'da erlerden tuncu bulup ben uzun çaş koygan idim. Daim disko oyunu olup arattım. Usulgu ustu kızla yenimi kilip beni usulgu teklif kılattı. Uçaklarda tansı oyunu maittok. Fakat diskolu oynaydık. Başkalar beni tolgum usul, disko mahiri deyişetti. Əskar tolgum usul oynağanını az dep, yine Uyghurların enenisi ve medeniyetini maskemmeydiğen uzun çaş koyu ağaçka Ürümçide küçlük gol golu kozgadı. Ben bir kitim Abdunum rayonunun reisinin uygu badım. Reisinin oğlu benim dostum idi. O mu Tengirtak kino studiyası da işleydi. Onu uygu basam, bizden bu rehberimiz beni körüpla çöçüp getdi. O oğuldun, bu kimin balısı, kim o? Dep sordu. O dadam bilen tonuş idiken. Şuna ertesi dadamı telefon beripti. Uzun çaş koyuvası bombaydı de. Cemiyette o doğruluğu gol golu köpeydi. Bek açığım geldi. Dadam beni bir şapılak saldı. Naayta uvalçılık his kıldım. Şu açığımda öyden çıkıp gettim. O 4-5 gün içi kemmedi. Biz naayta ensirap kaldık. Əskar öyden çıkıp zadı ne ketti? Əsildi o aksının dostu Liu Jiangshun'un öyge ketkenken. Əskar çatma dombak çalalayman dedi. Ocağda çatma dombak bək kımmet dedi. Bir yürüş çatma dombak 4000 yuvendin aşattı. Mən oyun koyuşka 9 dombak ağan idim. Şuna Əskar'ın çalsan çal dedim. Bundak cık dombak ne kandak çelişini bilenmeye kaldım. O özü bilginçi çağıltırdı. Bundak çileyvese dombak ne yeri bitetti. Şun onunla iki tal çok içilip meşk kıl dedim. Öyü kaytıp yastıkını çelip meşk kıldım. Şincan'da Uygurların öyüde yastık çık. Ben birkaç yastıkını bir kılıp ritimi keltürüp çelişki başladım. Kollarım katlık ağırıp gitti. Hatta parmaklarım kapırıp gitti. Şu çağda ben kino studiyasını işlev atattım. Şıkı bağında idarede kino lentisi uğraş maşinesini tizip koyup dombakıp çaldım. Demisi mi o dombakı bek okşaydı. Ben kino lentisinin kipini katar tizip udarı geldirip çelip meşk kıldım.
Asqar san'atga bo'lgan intilishi va jafoliq mashq qilish natijasida nihoyat tezla muzika atirtining kasbiy donbaqchisi bo'lib qoldi. Oradan bir qancha yil o'tib ketdi. Boshqalar durust kasb bilan shug'ullanmaydi. Chataqchi deb qaraydigan Asqar o'zining tabiiy talanti, qat'iyligi va davrga bo'lgan yuksak sezgorligi bilan tadrijiy holda tanzixonada mahorat ko'rsataydigan usulchi, munavvar donbaqchi bo'lib yetishib chiqdi. Shundan keyin Asqarga haq-haqidan omad keldi. 1988-yilda Tangirtoq kino studiyasining rejissori Guang Chunlan Asqar va uning to'lg'im usuli mazmun qilingan G'arbiy diyordagi usul mastonasi degan filmda ishladi. Asqar filmda bosh er personajning rolini oldi. G'arbiy diyordagi usul mastonasi degan filmni amaliyotda men Asqar uchunla yozgan. Bu filmning mazmunida Asqarning xarakteri, naqshi, uning o'ziga xos uslubi aks ettirilgan edi. Tangirtoq kino studiyasi naqsh usul temasida film ishlamoqchi bo'lganligini bilib meni qo'lladi. Biz darhol filmni suratga olishga kirishdik. Men Asqarning chiroyi, nurliq ko'zlarini bah yoqtirman. U ekranda texmi yaqimli chiqdi. Dil shu chaqda yana bir o'ylamagan ish yuz berdi. Asqar kelgusidagi ayoli Dilbar bilan tanishib qoldi. Bir kuni u menga "Kechda sizni saqlayman" dedi. Men kashta degan gapni anglab turib qoldim. Chunki men kashta sirtqi chiqmaydim. Shundaqdimi rad qilishni afsus ko'rdim. Nima deb javob berishni bilmay, qani kashta qarab boqay debla yotig'imga kirib ketdim. Ats atganda nashta qilay deb tursam, uning eng yaqin do'sti menga "Hey Dilbar, siz qamlashmagan ish qildingiz jumo" dedi. Men nimish qibdiman? Hech qimidim-ku dedim. O tunugun akşam siz Asqarni yiliqi yerda saqlatib, o'zingiz bo'lmabsiz, berib qarab yiqinga. U yilimi shu yerda saqlab turdi. U shu yerda sizni bir kech saqladi dedi. Men chaqchaq qilmanga, mumkinmi dedim. U berib baxsangiz bilasiz dedi. Men berib qarsam, u tamg'a yulinib o'tiribdi. Ko'zlaridan kechacha uxlamaganligi chiqib turibdi. U mening qachon kelganligimni so'radi. Men bo'ldi berib nashti qiling. Birdan dengin suratga og'ilib boramiz dedim. U menga qarab, "Men sizning qachon keldiganligingizni ko'rib baxmoqchi edim" dedi va ketib qoldi. Men nima qilishni bilmay qoldim. Men kitobdan "Sevgini bir kech saqladi" degan so'zlarni ko'rgan. Mana endi meni mu bir odam bir kech saqlabdi. Men nihoyatda hayajonlandim. Asqar kino ishlash jarayonida o'z muhabbatini tepib oldi. Lekin u o'zi ishtiyoq bog'lagan musiqadan qo'l uzmadi. Asqar Urumchidagi bir tanzixonada o'yin qo'ydi. Shu chaqda jungoliklar Yaponiyaning Ashimin degan kinosini nihoyat yoqtirib ko'rayotdi. Bu filmda Ashi deb atildigan bir musiqa atirti bor edi. Asqar Ashidan xalqiga musiqa atirti qurib, uni eshib ketish uchun Сәй Аши намлық бір музик әтірті құрды. Көзіні жұмып ашқыша нәтижеді өтіп кетті. Оның музик әтірті өрімчі біленла қана атқып қанмады. Менің ұзындың бұян Бейджанғы беріш арзойын байды. Мен Шинжаңдың чықып бақмыған. Бейджанғы берішіне бәк арзу қылаттым. Аз дол пыл тепіп Бейджанғы бадым. Бір ғайым әмел қашты десәмі болады. Asqar do'stlarining yordamida o'zi yiqqan pullarini elib Beijingga keldi. U uzundan beri talpinib kelgan Beijingni ko'rib qattiq hayajonlandi. Lekin u Beijingning o'zgich manzaralarini tomosha qilishga ulgurmay, moda musiqa qaynamiga cho'kib ketdi. Poytaxt tantarbiya saroyida o'tkazilgan san'at kechligiga ulgurib beribdi men. Men o'yinni ko'rib nihoyat hayajonlandim.
Paytaxt Tentarbiya Sarayı'da Süycan Etkan Yeni Uzun Sefer Yolu Dağı diyen nakşını anladım. Mən ona nakşıdan katlı hayacanlıp gettim. Tamaşı bulan bek hayacanlandı. Bir keç uhlayamadım desem mi buludu. Şokitim kız senet keçiliğe Beycan'ı yenile ayak baskan əskerge katlı təsir kıldı. O bu yanın yaxşı nərsilərini Şincan'ı ip getiş kerekliğini eskildi. Çünkü onun nəzirdə Şincan'ın muzikilleri bəkli ənənivi, bəkli qalaq idi. Əsqər Şincan'ı qaytıp gəgəndiyin ki, muzik ətirdini özgərtib təşkildi. Həm muzik ətirdinin ismini Yavai Bala dəb özgərtdi. Bağansırı onun namı çıkıp Gərbi diyarıdaki tolğum usul müzik şayığı aylandı. Əsqar'dan uzundan beri oylap gelgen yalğız naqş keçiliği ötküzüş arzusu baydı. Bayım, bayım. 1990 yılının ahırda müzik ətirdiki dostlarım, sen bir naqş keçiliği ötküzsen bolat diye dedi. Şincan'da naqş keçiliği ötküzüş mümkün emez. Bütün memlekettim o pekat, Süycan bilen, Tianjin işkisil naqş keçiliği ötküzüp bakkan. 老崔一个，田震一个，只有两个人做过。Ula işten sırtkı nakşçı. Onun üstüge vasıtçı təşviqatçısı mı yok? Yardım kıldıqanlar mı yok? Şuna Şincan'da nakş keçiliği ötküzüş mümkün emes idi. Mən şu günü səhni kendi durup oyunga tamaşı bulla köpkiyle emo dəb oyldum. Çünkü bu diyen Tenterbiye Sarayı, tiyatırhanda oyun koysak 700-800 adam geliyordu. Tenterbiye Sarayı'a ademcik kemisi kandak bulağı adep ensirdim. Lekin sahneye çıkıp karsam tamaşı bulla lık koltırıptı. Özemmiş emmeye kaldım. Şu çağda payitaht Tenterbiye Sarayı köz aldığımı geldi. Mən uyadı oyun köygen. Şu çağda eyran qalğan idim. Bırak bu diyen ürümçi. Şincandı mı mışındak hissiyatlı bulup, jığılıp ettim. Arzuyumun əməl qaşqallıqdan qatlı hayacallandım. Beşeme diyuli ya, beşeme kum. Oku arzun taydo milyar çiçu. Beşeme diyuli ya, beşeme kum. 我哭我整个世界红红阵阵为什么又为什么恨我又我死去之后是否不休为什么又为什么恨我和你说的故事只有幻想 Tamaşbillanın bazıları vaqırav atıdı. Bazıları jığlav atıdı. Mənim şu çağda hayacalanğınımdan jığlap gettim. Kurçelerle de yalnız. Ben bana da şey kur. Ne kere Onun oyununu köygülü aile boyunca bağdıq. Biz onun naqsını, obrazını yaktırıp kaldıq. Hiç ben tüm tadık gör. Onundan təxirləndik. Həm xoşal, həm razı bolduq. Muşundaq yaxşı balımız tursa, nemişqə öç boğu dəkmiz. Naqş keçiliki muvaffaqiyyətlik boldu. Əsqarın atanısı 20 neçə illik atçığının axırı yandı. Ula uzun çaşlıq bu oğludun razı boldu. Əsqar naqş padişahıya aylandı. Televiziya gezitlərinin həmisi Əsqar doğrusu da xəbər bədi.
Oyun oğuşluk boğan bosa mı, lekin Asqar əzəldin bop baxmağan bir xili hissiyatı kep qaldı. Oyunu koyup oğan denken, əmdi nemiş qısan bula, dəb oylap qaldı. Bu çağda oyun koyuş ətirtinin özü de mi məsili görüldü. Oyun koyup pul tapdıq. Pul tapqan denken, ziddiyat başlandı. Muzik ətirti de Asqar pulunu ilu apdı, yavapdı, diyen gəplər çıxdı. Ben bu gapni alıp en tayin xapı buldum. Şunundan başlap pulgu üç bop kaldım. Oyun koyup tapkan pullarım ne? İyi anıklıp ettim. Çen diyor. Muzik ertirtidikle tapkan pulunun tozup ketkenlikini körüp nahayet xapı buldu. Bazıları öz çıkış yolu tipip Asqardan ayrılıp getti. Şu çağda kandak ilişimini bilenmey köp oylandım. Ahire Beycan'ı bir işini karar kıldım. Ben de başkıcı bir hiyal peyda oldu. Çünkü Şincan'da müzik doğrusu da men bilen fikirlişidigan dostlarım yok idi. Fikir almaştırış mı kıyın idi. Şunda kılıp Asqar şikirgi ügünüşki barmayan dep idarısının ruhsat sorap, Sıçuan Şincan Katarlıq çaylağı berip, şu caylağdaki tolgun usul müzikilleri cevherlerini ügendi. Bu caylanı seliştirip ahire Beijing'e talladı. Asqar Beijing'e kelgenden keyin müzik atırtının ismini Kök Böri müzik atırtıga özgertti. O Jungu Yaşlar Gezdi İdarisi ötküzüvatkan müzik keçiligi ülgürüp kelgen idi. Asqar sahnege çıkıpla Ali Mektep okuwçularının kızgın alkışıga erişti. O, özünün nakşı müzikisi bilen Şincanlıq nakşıçının Beijing müzik sahası da belgelik oranı ilgiş geldiğini ispatladı. 1999 yılı Jungo Tolum Usul Müzik ətirti, Ema'nın Köz Yeşi namlıq nakşını esil əsər de bahalıdı. Asqar ahire çoğun kuruluk şerketi bilen Tunci Plastin kişiləş toxtum imzalıdı. Akıdın Zımu şerketi bilen Kök Böri namlıq plastinkini nəşir kıldırdı. Şunu denken Ayalem ve Kök Böri namlıq ikinci plastinkisinin tarqılışı bilen Asqar Çataqçı Balı'dın erkin muzikantçı boğan musabını tamamladı. Rast gəpni qısam, onun muzikileri 10 nəçildi bağansırı yaxşılandı. Mən onun bilən tonuşqan dəsləbki çağlada onun muzikileri ancı pişmiğan bulup, onun naxşlarına taza yaxşı körüb getməkdim. Onun naxışları da bir nesi kəmdəkli tuyuladdı. Onun naxışları bək qurğaq tuluq əməs idi. 1991 ildin ilgiri Beijing'e keliştim burun. Milli naxışlarının ritmini yaxşı kömək etdim. Bu naxışlar bək kona, çoğunla anlaydıqan naxışa. Mən bilən münasibiyyəti yox dəb qaraydım. Bıraq Beijing'e berib vaxt ötkən siri, başqılar bilən uçuruşub, ulanın milli naxışlarını bək yaxşı kördüqalığını baykıdım. Onu modu muzika, tolğum usul muzikası birleştirse, teğim yaxşı boldu qalıqını eskildim. Mən yaxşı kömeydiğen bu milli naqşılarının kan qınımı sınıp getgeldiğini, onun her kız ayrılanmaydı qalıqını bildim. Asqar muzik uslubunun tədirici pişip yetilişi gəgişib, Jungo tolğum usul muzik sahası da belgilik orun gerişdi. O, Şincan'ın emez, Jungo'a, dünyayı təbəi idi. Asqarının beşiğe Aqaqdın Ahmet kuş kondi. O, öz əmgegidin mol usul ilvatkan şu peyitlerde onunla oylumağa yedin yeni bir fırsat geldi. Çambaşçılıq kinolarını işleydiğen Şanganlıq danlıq rejissor Şükü, Yet Kılıçvaz'nın Tanırtaq Səpiri namlıq filmini işleyatkanda bir dükanda Asqar'nın sürtünü körüp kaldı. Hem de onu filmde rol ilişki təklif kıldı. Muzikini cinidin əziz kördüğen Asqar çambaşçılıq filmlerine intayın çokun attı.
Әмі о, музикіні ташылап чамбашчылық қылышыны қалымайды. Әскар Шинжаңның музикілерінің данқыны чықырыш үшін Бейджинғы кәген еді. Шу кәгініче 16 жыл тұрып қалды. Бұ чағды Әскар бір ұйғыр нақшчыдың тонылып данлық чолпан қайланды. Оның музикілерді тіл, дөлет, мүллет айрымыз ек еді. О, текімі көп кішілерінің өзіні түшініше, оның музикілерін түшініші үшін үздіксіз еңі амылланы қобыл қылды. Әскәр, мен Бейджинғы үгініп қалдым. Әмма еніла Шинжаң қайтып кетімен. Чүнке менің елтізім Шинжаңда. Бейджин мен үшін мәдәниет көзінікі. Бейджинғы тұрып Шинжаңғы нәзер ташылсам, башқыча есіятты болымен, деді. Бейджин тұрып атқынымға ұзын болды. Башқыла маңа, Мұшыл сәвияңда 100 миллионның егіз боламысаң мұ, нәчі 10 миллион юан пұл тап алышыңды кеп йоқ дейді. Мен үшін бұ бәрбір. Менің ойлайдығыным пұл әмәз. Маңа музикі бозылы болды. Бұ әң мұйым. Мен үйімді баламны ойнытып, менің 10 миллион, яки 100 миллион юан пұлым йоқ деп, хыжылық есқіп қамаймен. Балам мы оны мойын білмейді. Әмі мен балам білен білі олтырып, оныңға өзім язған нақшыланы етіп бер әлеймен. О ақырда дадам бұ нақшыны әжеп яқшы езіп тоғы деп қайыл босылы болды. Мен оныңға дадам қандақ баға беріп бақ демеймен. Әмі о кейін түшініп қалады. Мен балам білен наайт яқшы өтімен. Айлемді наайт разы. Мен өзен білен алақысы жоқ нәрселерге анч қызығып кетмеймін. Assalomu alaykum asqarqa. Aldı bilan diyarım kelgan qadimingizga merhaba. Mush munosabat bilan sizning barliq naqsh mastonlaringizdan bilan shundaqla diyarimdagi barliq to'rdoshlar nomidan sizga samimiy salom yollaymiz. Ang ali ehtiromimizni bildiramiz. Rahmat sizga. Rahmat sizlarga. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Diyarimdagi qarindoshlar. Bugun biz matiyar kelib sizlarga sizlar bilan mundaq mundash qilib keldik. Konuk nemi sorayılgan sorular bolsa sorap
بله پرندش میشد قطرایل ممو برنج خاتم بش شنجان کتب میشد تورد میشد برنج خاتا حالا بیان سوزش کن میشد بزیم بزنگ شد میشد میلی لابلن شند بزیم سوزش با اوی خورشید شند یاکش دیم سام مو میذ کنم قاشل خوستم قاشل اکسل بلن میشد پرش پران پرنداشکم با. امس از قرقا بوقید میشو شینجانگا یعنی اورم چکیلشانز ده. الله ایده برخیل پلان، الله ایده برخیل مقصد لب ام مشخص پرانش بقی موسا. مختصر شو لینکی تونچ قدم تاقد کنم باشو زمینکی نخ میدان دکی نخ بر دیوی دی تاقدش تاقدش نشو آذر چکن چکن بالد تاقد کرد امس امیاره ستل دیمیز مم راستی سه مرکت اکیلش که گفتم شند اخمشلا مشون شنجان تو بالا بلن یا گون یاکش را اخبار آذر دیگه بلن مشو بسیار شنجان مشن اخ نخ میدم من دخ موسیقی آن ایده گالا تخم از بول قاب تو دیانش دیم از چکان لایم بسیار یالگان دن یه تپ مشن اخ نه اصلا آذر بسیار شنجان دم از آش چون گفت چیخ دیانش دم تو بسیار مشن اخ با بسیار بعضی وقت چون یان دیانش دم چیخ تقص و وقت بزیم نخ میدن یتیش قام راق شنگا من دخ نخ میدن آن اش نه ممو راست کردم شنگا یاش کردم مشن اخ اول میشم من دخ پلارم میشم بسیار که من دخ نخ میدن دا من دخ بر اورالش من دخ بزنم من دخ نگنیس باباند کن بشه باباند که بز کمای دم قلم از یان دیسک بزنم میشه شنجان که موسیقی چلا موسیقی بزنم کیش وقتی باشد خلا بزنم میشه دید نگوشه او دید و سلطی نقشی من دخ هم بیشتر تو کندن لام باشد پکوده دیگه بوم راست که لیکن دیکن سازن چه بزنن که هم نقش ایتالای دگان هم اسکنی اونی ایتالای دگان میشته آرتوچلک میز بوقان بلن مشخص ترشوات کلا آذر بک آس بروند بز کیش وقت میز نخ موسیقی اونی دگان لا آذر میتخ خخلا مش خیلی خلا پذیرن که گن شو و اسکار بیژن برپ تو بیژن برپ نامن چکرپ تو میتخ دیارش بچخته میتخ دیارش تاقت اسکار نپول با که دک مشتاق ولی هد بازم لا، لکن بز ویاک برش نم مقصدم از بزنن مقصدم شو بزنن ملت نه قندخ سر تونش ترش، تونش ترش گم بزنن من دخ چک نقش ایت قوی قبلا یساب بام میدم، بزنن ملت نه کی مدنیت نه قندخ حالا قندخ اخلاق تونش ترش، مادرگ هم میون، و نقشلار بزن بیاد قط خسام بام میدم، من اکشیم دارم، لکن من خمسام بام میدم، من مشتاق بر بزمیز بر نخ بر اویغور ملت بگاند کن آه من بزم نکی من کوچیم نیت کنم قلم خطا قسم و تور قسم من قلم لی آش قم گاندی یخش رفت کن خطا قسم حالا می تلسم میل کارم نیو کشک وقتی باشد حالا بین تل تلایت این آش تونج کتی ماش من لون دن تاکر کام خورد بعضی نداشت و از کار اویورس نقش ندادم ایت میاد و خانسوس نقش ایت دو دبت لایت ده وقت من کارم یاکت اون موز یارم بلند شاخ مو وقت ما بک ما آز وقت یاش بگاند کن مشتاقش لکس بزدیگن وقت یاش لادیگن آز بز آز بزدیم بال مس اش سلام اخ اش مشتاق بر دست کس بک ما قوک ماست نه یاش بگاند کن آز قوک ما برش نقلی بریم لام بزنگز اتارمیز بزن اتارمیز بز وقت کن قاو یاکش قاو اسکش بزمیز فکمیز بز من کپسیز لکی همه دم نکپسیز لکی یخ باس ممایت کشی وقت دادن بزبک یواش بالا پیش نست این عکس چون باهده اوجود پیش نست خامه ایده اند ادرا کپسیز باس یاکش را بزمو کپسیز کپسیز کنسیز داره من مو کپسیز کپسیز باهد کن من دخ او مو اسکش هم است ادرا بالا دیگه من دخ اونایت کم وقتم یخ بزن بالا مز ماش کنده مش موسیقی آنلاین کام وقتم آس مش وادر خشو مشتاق وقت دا نیم دب بز آشو وادر جاش لادم دخ چقوات دم موسیقی اونه اید خان لا چقام بلن لیکن وای دیگه من دخ جانلخ بالا یو قادر همه س نام نم چخته تیز تاکت مش شنجان تیز تاکت خدم لاش بیژن که گنده هم سق او کفند برکن برابر بر خبر تیز شکده برای دبر تیز شکده مش تاکت
Xalqlarım soraydı, Əsqar ka nimdə siz neçə il bol taqatmayasız, nəcəb dəyə çıxamayasız, jingdə yoxu, jingdə. Mənimcə mən də bir naxşı yazsam, bir bu gün yazıb ə taqdığam, mədə mən mədək musiqi çəkməz, çox jingmə çəkməz. Mən də bir naxşı yazsam, az deyəndim o 3-4 il, 5 ildək mədək xiliq tonuşdurub oyan qoyğanda xalqa anlatıb, jinət Dostlar anlatıp, aldım da aşırmışını takıştım burun körmelerden bir konuşturup. Şu, bunda tanıştım, öğüt adam anlatıp, hoşunlar anlatıp, abi cinti ki çetel ki hem adam daha aşı, ras nim kumsak, ağzı tep koyup üzümüz yolunu mamısak bu hesap hem mesela. Şimdi o mehem işte kılıç aldı da, işte ez takış aldı mı şu, nakşını, Kandak ne bulduğu kılıç aldı da halkı anlattı. Az da gen 3-4 yıl, 5 yıl, ben her kadar şu 5 yıldı, 4 yıl, 5 yıl bir CD takıldım. Bir takıldım. Takat kanazı 3-4 yıl, 3-4 yıl oldu. Ma TV dediğim birinci şey oldu. TV dediğim o Nek Meydan oyunu. Şimdi ben Nek Meydan oyunu takıldım. Şu, bunun takıldığını bir, yani bir oyluşum şu. Tekin muştak rast nehmeden oyanı şincan çıkrak boz yakşırak. Bizim muştak şundak yakşın nimiz ba. Müzik kandak dedi. Pürset ba. Hazır ki hükümet mi şundak nim kutu da. Kolla atı da. Kılınla kılınla da evtu da. Dekin kıldığa da. Tekin az bol atı da. Bizim var şu burun tiki muştak Mən bu rast kapsam şu. Mağda Yakın bir yerde, mada diğerste kan bir oyan aşağı bağladım. Bir aşağı pes kedem la karab, şimdi aşağı lap kedem an karab. Ve eskar ka, eskar adas, mende çoğlan bağ, küçük lan bağ. Biz de sizin dağışçıydı bir şeydi, anlayalımızda bu mu? On neç yıl oldu, yirmi yıl oldu, bir şey kırıp sizde körel doğ, şunu da ne boket doğ da yapın. Mem aşlağı dedim, biz tırık bulsak, Sizler benim akşamını anlayırlar, bizim kılgın işini kılalımız. Şunu da maktar şu teyzeyim, bu takışa çık. Kanda, benim kimi şunu da kılgın çık. Lakin benim ki, Xansuzlu okuğandı ki. Xansuzlu, bəksin. Bəkim ustanız, lakin Xansuzlu'dan yakışırak. Kanda kılımız, atanımız aşı vaxtı oxtub dikenmiş. Hazır, lakin bala müştak bəkin təsəməzkən xəns üçün nəb qıldı. Uyğu üçün sözləriydi. Bəm ərqata ürüm çıxaydı kəgəndə şü. Şüdü biz kəndə balların cənətləğa əmirək apırıb texma şü uyğu üçün müştak yaxşılağa, yaxşıraq müştak. Mən öğretmisəm bu, atanamla, şü tuqqanla öğretudu. Hənim bəs, mən ulağım deyib, mən dadağında gən uyğu üçün Digendek pek yaxşı deyəm, lakin mən dəb duradım. Beycin tutsam dəb duradım. Beycin tuğan bilər. Yəni, bir şey hesab. Beycin deyəm, beni xizmətim qıldıqan ya. Yəni, jütüm hesab. Hər qatam işim gedib. Bir şey kəgəndə, şunun da tuğum var. Nasıl desəm, yəqin bağım yox. Lakin mədək oylusam, bizdən müştək, əmədən müştək oylusu bulmaydı. Biz ujiyada azraq qadaq desək oldu, qinçilik bozulam, babdu, qayt kilay edip, qadaq desək, bizden mağabı uyğur milletine ki, mağabı bizden əmədiyyətini, mədaq ədəm az bu qaldı. Mən qaçaq qılma uxmayı mən, deyik ki, mən qılvatma. Çətəlik bozulma, əmriyək bağlandı özümüzdün milletini tonuşturmuz. Aldı da müştak, bizim müştak bir millet bakan hep tanıştırmış. Müzikini, ben üzem yazgan müzikini üzemdeki tanıştırma. Bizim mukam ne, bizim müştak, can çık çık müzikler bab. Onu mu müştak tanıştır koyayım, ne ki ben onu pek düşündüremeyim haklığa. Onu mu haklığa da koyayım, müştak bizim müştak, müştak yakışı müzikler bab anlap koyanlar da koyayım. Bu kıldık, azıra kısak mı kıptırayla? Bəzən əsini sizlər pek düşənməsənlər, mənəki konumunu, müşün naxşının içi də, müşün mənim müzikimin içi də sizlər, çıx alınsanlar, fıxıslər. Əmi siz aşı müş tordaşladın, sizin naxşınızın yaxşı gördüğən barlıq, dostladın tələb qıldığınız nəmə müşəxt barınış baxsaq? Tələb qıldığınız, mənə hiç qadaq desək oldu, bir ədəm, həm ədəmini bizim konumda bir ne, konu.
normal bir adam olsa, hem de özünün bir kılığa iş var. Ben müzik kılmaydıgan olsam, başka çıksam, ben müşünlük dadam okşar. Dadam dediğim pek kadar temiz. Bir iş kısı, cahil deyip koyduk. Bir iş kısı pek mukum. Ben bu müzik kılığa hazır kısı 20 yıl oldu müşünlük. Başka çıksam, aşına kılma. Benim kişi koyduğum şu, sizler o, benim müzikimde anlanla, bundak bundak kılınan, ben bundak bir mecburla muştak muşun anlanla diyemeyim. Lakin benim nesem, benim müzikam, benim ki kıran nesini sizler anlamayı mı diyesen de mi olmayıdı. Bizim küçük vakti de muştak, benim oyluğum şu, bizim küçük vakti de şu, mukam ne, muştak, aşık hansulanık cingcün deyemez. Aşını mı biz anlamayıdık. Nimde atalarımız anlaydı. Biz küçük boğandık, tolu yeni tuğandık bu nesini az tu... Anlap, sınıf kalan. Mukamın nesini nimde hazır kışı. Hazır, he. Hazır bazen vakti medeki çıkıp durdu. Aş beyce tuğan vakti da, aş vakti ürümçülü vakti, 13 yıl aldı, 18 yıl aldı, bir bu vaktim beklim kumaydı. Lekin aş sırt, aş beyce tuğan vakti tekim üzümüzün yurtunun bek sığınıp çüşümüzün mışnak. Tol çıkıdı. Aş müziklam az da çıkın vakti çıkın vakti. Bizim müzikin, ben yazgan müzikin işin aş milliğinin nesini tekim çıkıp durdu. Ben bunu işletmeyeyim desem bu mayıdı. Dikim nimde yapışım, benim kendim uygur bağandıkken mışnak müzikin için çıkıp durdu. Basan bayım bizi. Benim müzikimi bazı vakti bu torda anlap kalsın ya diyenşi de az. Ben diyenşi az çıkma. Hazır azar çık koyma. Çıkmışsam Allah'ımız bunu kalkıyor beni. Bu Eskar'ın derdi. Bazen artık görüp o Eskar'ın hazır ya müzik kıvıta mısın ya ne kadar sizden. Kıvıttı ben nerede işlevdi siz dedim. Nerede kar restoranda ya kar nerede. Ben bunu da sualını anlap acaba. Kömoz yerine kaldı mı? Yok. Aşı. Meğer Beijing tutsam mı, Uygurlar mı, Hansızlar mı soruyordum işte. Sen Arçan'a nerede ne kadar sen. Ben öyle müzikini özüm öyle kılıp. Sizler okşar. Ben mi? Sizler okşar. Benimki müzik hem de şu. Turmuşumuzun işi de ben aşını körüp, anlığını özüm köygenle. Bizim başını ötkizgen aşı nakşlarla işte. Hem de rast iş. Benim bir nimba desem. Benim bir kondumunda bir. Özünüz bu. Bizim. Birinci yalak yapmak. Balam bunu demem. Balam eğer ne mi bulsa korkma, yalan yapma. Kanında ben bile paranın dışı ben de oynasam. O bir de kapayım adasın balam bile. Müşkü yaptım mı? Bunu atanımız da etti. Balam yalan yapma. Küçük vakti de kolda ettik atanımız. O vakit kolda kanıken küçük vakti kanıken mıdak yalan yapsa yapmayın. O vakit küçük vakti kanıken iş kısı yok. Hazır ben halayımız karaydı, hilik karaydı. Nakşı yazsak mı? Nakşı yazsak mı? Rast. Biraz köye geldi, anlık anlık müştak ben. Elmesin ne yapacağız vardı ben. Bazen adamı soruyordu, Eskar'ka, ya Eskar, mavu, bana nakşinin mühendisini mi deyip soruyordu. Bunun mühendisi özünüzün kalınızın işçi de. Özünüz oylığan ne mi olsun ne mi? Bu ben yazdığı anda ki özemlik oylığan neyse. Bu resim mi okşar? Bir resim de sen köye geldi. Ben sızgan bulan, boğan bulan. Ben köye geldi. Özünüzün ki bir şiş okşamaydı. Şunluğu bir resim, bu nakşı mı okşanış? Ma Eskar, mıdak mıdak yazıp da. Bazenler mıdak oylaydı, bazenler mıdak oylaydı. Mıştak oylaş doğru. Ben bunu nakşı anlasam, müzik anlasam, üzerimde oylu kaç, üzerim ne kılım ben. Hakla diğerini icap etmez. Özünüz oylu kaç nesini çin tutsak, çok mu doğru buldu. Mişeyde şu, tortki, diğer tortki, kerindaşlar, bizimki dostlar, masumluğumuz bile bugün oturup da parandaş da şunda rast yaptım konum şunda hoşallık oldu, şunda hoşallık oldu. Ben bu Uygur çınımında diyen bugün bile, dikin çıknaz dedim. Bugün şunda yakıştı dedim, ben bizden bu oylamaptım rast yapsam. Bir şeyde kınaktırsak oldu, bizden bu Uygur'un şunda bir çoğun bir hazır anlasam şu diğerken hem de çok işte, torre deydi bir Şincan içinde. Biraz hoş aldım ben bu. Ben torre rast kapsam diyen
Mal tor emas, hep torga men çıkmaydım. Men diyen ağa torga çıkmayım, az çıkmayım. Yerdem şu, o karab, ay asker kamandak mandak çıktı, mandak mandak depirdi o. Men az. Men bu halde bekliyim, kıyatmayayım, o torga seni mandak yaşı dedi, torga seni mandak. O da uladıken ulanı ki, erkin, özünlük erkinlik. Kandak da özünlük. Tılsın böyle, yaşlısın böyle. Lekin benimki men oylığın için beni tılaylıqan adamım az. Asqarqa, bizden ayet yakış paranışatımız için dağı. Emiz mazıryan bir sual soray. Men, başka, belki başka tordaşlarım çoğum köydüm. Şu diyarım torda, siz orunduğun bir cinci tiyatrın, yani çağınçılını körüp kaldık. Belki tordaşlarım köyden buluş mümkün. Çoğum emimiz kızı kovatıdı. Muşunu kandak şarayı tası da orulap kağıttınız mı şahtı? Azıraq hikaye anlısak. Bu mu? Abiyem, dedik o. Cinci'nin küçük vaxtıdı. Anlamaydı. Lekin, tolu aşat atanamla bazakta şu vaxt, dadam şu başı çıçın çakıldı aşı cinci'nde şu kıvıtandık müşna hem nesi tekşürtü rast. Tekşürtü bizim küçük vaxtı apırtı apırtı. Tolu anlap müşna. Nimde bunu yazışın maqda şu aşı oyun huyudu naqşı. Aşı oyun huyudu ki başlık naqşını. Aşı oyun huyudu ki başlık manga telefon urup mağ bir yaçın xan bir müşün bir yüz bəgənə. Həm adam naqşı yazdı. Sən yazmısan bombaydı o. Sən çıxan naqş çoxum oxşmaydı o axlanı deyib. Mən onu rast gəp qısam tapa bilmədim qandaş yaz. Bir nəsini oyun xuyu amraq biz mə. Tantariyə mən amraq top oynayım mən. Çəncim oynayım mən. Lakin bunu abim deyəndə bir naqşını deyən ədəb yazsaq mı yaza bilərmiz lakin işçi demək. Şunu o digilə bir ildən aşı naqşını yazdı. Bir gün hər gün telefon vurdu. Heç qarsam yala qaçan çıxdı qadan. Bunu aldırasan mən nə qılamayım mən. Bizəm qonub kəyən vaxtda da nə qılamayım deyə. Aç ürümçi kiliş aldı da aşı çıkmayacaktın için. Mengiş aldı da aşı oylap müştak yazsam bu oldu da. Yazdım. Yazıp aşı otturdu ki aldı da müşün ot aldı da çinçini koşup müştak yetişin. Ne kılma desem aşı verdi. Valla o eskarka çinçini kanak kim çakırıp et kızım dedi. Yüzden mi yetmezsem oğla hepsi küsüp etti. Kanak yet alamsın desem. Karapakayl deyip andık. Biz de güya deyip bir dumbakçı. O çiz şu anda çiğin cüna dumbakçı. Çiğin tak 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 tan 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 kılıştı. Aşkını başlayıp özüm oylayıp tekstini kılıp. Teksti şu. Di çoğu ışığı yüendi. Yer şarı. Yumulak. Yumulak. Cin tiye gey lündal. O zor zor zor. Bugün mağı geldi, şu nöğütü mağı geldi. Oyun kuyup biz kaygandıkken şu mağı geldi de açtık, birşeyini açtık, yettim çiğnici. Yedikandık haklı anlayıp hem biz, şu üyetikler mi, attağına mı anlayıp, kim yetti deydi onu. Ben yettim. Ben yettiysem, şenmeye de hem biz, oy sen kandık, müştak ithalam sen de. Ben dedim bu çiğnici burunla bizim Uygur'un nesip olarak indi, ithalmayı mı dedim. Biz kulüp geldi şu oyuncu deyip koygan var. Hazır şu bu şimdi açlık peçi yıkılıp açlık ne yapkandıkın aşı oyun kuyduk zuvu yıkıydık aşı başlıklar görüp anlattı gel ula şunu da hoş al bak dedi. Hazırki cemiyetimizde bir kısım yaş nakşçılar başkalarınınkin doğraş karagulaç ögünüş ettaki yatlı bilipli yetiştik müşte bir hıl hatalıkla sadır bu adı demdi. Müşehti hazıra paranış bakan bulsak ula esilde değil misin? Asıl olan mı icadiyetten şoğulmuş gerek? Muşak'ta terbiyeniz bozuksanız. Bu bunu oylusuna bunu kınaklısı yapıldı. Bu dediğin çınçan. Normal iş mi? Bu acıydı. Benim oylusum çınçan. Bizim bu küçük vakti de hıklarını doğru yapıp ettiniz. Lekin yazarlayılgan vakti de özümüz yazışıydı. Hazır yazarlayılgan vakti de yani haklarındaki azı bir şincanın müştak işler çıktıydı. Ben bu anladım, üzerim köydüm. Bizim hatta kanaklarımız, boğumuz, atıboğumuz, bizim kağan müşak müzik var. Hazır hepsi açım, hilik nakçın, bundak özgürtüdü.
Bundaq özgürtüdü, bundaq özgürtüdü. Özgürtüb, sən bir peçi qısan, bugən bir dəyə çıxıdım, o bir peçi qısan. Adırdı ki, xilik naxşın, əmiz üzün ısmı cizə biləb. Bura biz taqla dəyətdi, ban robiyyəm mudaq, mudaq mudaq qıldı dəyətdi. Azı bizim içində bundaq ban robiyyəm, tıx mı çıx boqa bu. Ləkən dəyətdiqanla ədəm az. Az, ya. Mən mu aşı, beycəyən tutsam, taqla digən ədəmlə aşı, Mano bini mudah mudah dah ada, ah kimi mudah dah bunu. Tapi mungkin mas menden sorsa, men ni mudah macam, uzam kucum cie men yazgan yazwat men. Sila ya yaxshi ko'r sila mening naqshamni, ya yaxshi ko'rmaysiz sila. U degan mening yazgan narsam. Endi bo'lsa men biz jamiyat qanchalik turishni o'qmaymiz, Xudoy biz buldi. Qanchalik tuqanda biz yo'q bo'lsakmi bizning baldımız çoğun boğandı. Maa nakşı dadam yizip diken de. Korkmayı turdu. Muşu baldımızı koyup koyan neresi muşu şu. Miras. Bizim burun nimde nutbularını ben aşı nakşı ben üzem yetime. Nimde. Ben bu adamga muş nutbularını hikayesini anlap şikirimci aldı da. Muşnak muşnak adamga mındak mındak diken de konum. Aşının hikayesini anlap çıklıgan. Çıklap antik aşının hazır nakşını itip Xəsus üçün bunu nəb qılıb, texmə xalqlağı tonuşdurub, çətəli bozumu yetibə, nütbular şümürün dəb sorab qıtıdır çətəli qılar. Bu sual çıxan təbəblən tonuşdurmuşsunuz? Tonuşdurmuz. Mən bək çıx tonuşduramsam, müştəq bir, bundaq bir şiərçi, müştəq bir yaşı durub, müştəq, bizim millətin kişidir, müştəq bir qəhrəman, batın qəhrəman. Texmə bunu çıx nəsin, mündaq mündaq qandaq qandaq, mən uxmayım. Mən uxqandıq, müştəq bir yaş جیگت که من موش موش اخشاش من بو اشنا پولش کو تیرش وات میز نیکن حاضر که جمعیت که اشو یاشلا با الله بندخ چیق اول میاد وای حاضر چه آبیم پیشیلم دیدم شو همسو شو نیم اولش تیرش وات چیستم بالد تیز تا قسم بالد بندخ بندخ نام چیستم بالد پول تابسم بالد من حاضر خشیب بز Biraz qapsa biz oyanmı çıqamaz. Oyan çıx bomsa pul mı çıqamaz? Bizim hər adam qınçılıq var. Lakin bunu banka şunda çıx pul bolsunmu? Mən abraq mən pulu amraq emas. Bunda çıx bolsa mən müştaq pulu qınçıqlığa, müştaq qılışqı şunda amraq. Şunda amraq. Lakin xalqlar deyir mən Beycində nəçə qata şu burun ürümçi nə demiz şu Kaç katı yaptı? Ya devre gamatı da. Toksan, çıkmın, çıkmın, çıkıncı yıl mı? Çıkmın, neçinci yıl. Aşı vakti kan, bizden aşı Beycin'de aşı bir yaptı tek müştah. Çatırlarına, hemisini çakırıp müştah. Cüem kan kızıp, oyan koyup. Halkla dedi, eskar mutlaka kan tıkı nimde, gizlilik ne bu mesela, diğer şıkı nimde. Onu takıtış, takış. Benim maksadım yok. Ma iş kılış, Mündaq yaxşı qılışını, özəm qonub yaxşı baxaldım, mən mündaq yaxşı qıldım, az basımı qılardım, qıldım, xəyşat, çətəldib oldu, onçınaq yətəbirdim, bunu mı qıldım, sır çöyəndik, onçınaq qıldım, mən qıldım. Aşar, Beycindik, qoacı xunşayız xoyun, aş benim ismim Dizislam, aşladıqan, aş başlıqlayımdan, o, əsqar, sən, ya, necə qırım, həmiş, hər qata sən ba, likid sən də Bizim bir şey ki şunda sinik mi? Diyarşınım da köpeğim etsiz mi? Kıkanışın. Ben dedim bu. Ben bunu kılış. Maksudum diyarşık çıkışamaz. Doğru. Bunu bunda kışkan tıkı atadan anlap mı? Hoşal oldu. Yine tıkı adaşlar anlasın mı? Ayağı eskari. Maha işin akşı. Özünüz mü yüzgülerleysiniz? Bizden bu ballağı mı? Bunda biz yaşlığa bizim balımız mı yakışı? Bunda karıp atadan bunda kıldık. Bizim müştak müştak kısak. Hem biz müştünün işi de şu. Müzikinin abiyam diğer işlerin içinde şu bizimizini bek mıdak mıdak Ağlayacağınak gösteriyor. Dedin ziyade yukur tutuyla. Benim için şu müzik yazgan yaşlı abi Allah hazır için en yakşı hazır şu çetelik ki ya bizim milletlik ya şu mincenlik neslerini özgürtüp oylusun çatak yok. Lekin en yakşının yazalaydıganla hazır Bizdek bağlı, bizdin çoğunlan bağlı, yazılayılganlar. En yakışı çıxıraq izbəz bunun. Neymiş üçün köhbörü deyən şu taxallusunu qolun işini oylab qaldınız? 94-cü ildən başlap qolunub dikən siz mi? 91. 91-ci ildən başlap qolunub dikən siz. Hazırqıca
ізчіл тұрдымышу тақалысын қолынып кеватсыз, көкбөр мү, сүрбөр мү? Тордашла бәзілі дейдіке көкбөр әдейдіке, бәзілі дейдіке сүрбөр әдейдіке. Тәржім қылышты рас кәпсі ойлап бақмыған. Мән бұрын, мұзда құйлан деп қойған дейкен, бірінші, мән бөрік бәк амырақ. Кіші вақтын мән бөрік амырақтым, ашы бөрік, мындақ-мындақ бөрі, бен аштақ бөрінің гекайырды аңылғанда, бәзәлің біздің ашы кішік вақтымын аштақ, яны біріншісі шу, немдәп ашу, бір іші болса, лаң лайла деп қоқтып, бұл іші болса, лаңын бұл шындақ бөрінің бәк неп қылды. Шынығы немдәп мән бөрігі өзім көңілімдің амырақ. Кішік вақтымын амырақ, чоң болғаным амырақ, бәзәлің мені ашы кішік вақтымын бұрын ашы құйлан деген шықмыған вақтыда, мені лаң шәншің дейді. Лаң шәншің деп ашу, ең ақсы өзім ойлап-ойлап, ол вақтыда ян бірісі, мән ойлап-ойлап, бөрік амырақ болған декен, біздің бір, ашу, үйелі өтік балла ба, біз әнвер білән, отырып, бір құйлан өйеді, мұштақ қызым, мақұн мұштақ, мағы яқшы кәң ол деп, мұштақ қойып, азырғы чі, құйландығы өзгәрімді. Менің музыкамның ішіде өзіміздің милетінің нәсі ба. Хасу милетінің кім ба, чәтәлінің кім ба. Әр милетінің ішінде мен көйген нәсін, аңылған нәсін мен өзім ойлап, жазып шықырма. Менің үші шу, мәді кәмі, еңве жамы, мәлі хасу боламды, мәлі ұйғыр боламды, мәлі қазақ боламды, мәлі Шинжанлық болған дікен, музыкені мұндақ бәк ойлап кәтмей, ма менің ұйғырның, ма қансуының, ма чәттәлінің мұндақ ойлысақ, рас кәпісақ, біз шықамаймыз. Алғылы көрдің. Алдық шықамаймыз. Шынығы бұл музык тірепті... Мінлет айрыштаз яқшы. Мұндақ яқшы. Бұл үзім мінлет нәсінді қойап қоймыз. Оны ғы нәг басы. Ол ба. Әжер вей бар жүрді қошал. Пәқіріміз. Лекен, Бұл қақта башық мүлет келіп, ма ұйғырды нәсін біз ойнап бақ әлдесек, біз қап осақ болмайды. Біз ұйғырларының бір жақшы нәсі, жақшы құлқы ба. Ашы нақшын бір қата аңылап, чекен жүкінің еталайды. Мәм кіші вақты ашынақты. Ашы біз кіші вақ көйген ашы немдейміз, абар ағымдың кино адымы. Ашы вақ кино қат көріп, бірінші күн көріп, Ачмычы мында қыңылы қылайымыз. Чекенші күнен ашын ақшын итал айттық. Және пек түрі вақтыда. Ашыла келіп, мұштақ жақшы музыкіні, ашы біздің милет, ашы бұвымыз біле ойныға вақтыда. Бұл бұвамыла үшін аңлап, ашы ішілікіні қошып, ең ақсы милеларды кі, біздің ұйғырлар музыкі, тек мұ, ешіп, немді біздің музыкі, біз чәтәлі ойан қойсақ, ой, әйтеп, біз, ма Франция музыкі оқшайды, ма Идалияны музыка оқылайды, мау Инглияны музыка оқшайды. Недеп аштақ дейді, біздің милеттің музыка деген әмдін мол. Ашы біздің ба нәсі чәтәлді йоқ. Чәтәлінің ба нәсі біздің ба. Ашы тамақ оқшайды, біздің тамақы деген шындақ тих типілмап, тихым чих тамақла ба. Музыкім оқшайды. Ашы бұндақ музыка, бұндақ қашқады бір музыка, қотәнді бір музыка, қолжыды бір музыка, Шынық мұштақ біздің нәсін ойнайдыған дәсін шынық шық. Бізді чоңлаға, бізді кішіклаға менің үші тәлпім шу. Әміз тәң қылып, тәң тірішіп, біздің өзіміздің музыкіне, өзіңдіңдің музыкіне текімі шық дүнияға тоныштырып, біздің милеттімі текімі яқшы тоныштырып, шынық шық музыкалан бәмәз, рәсімла ба, язғычыла ба, біздің диярымызды тордық мұштақ тордыламы. Азыр Шинжанды бұйынші үшіндақ таңқылып аз. Біз Бейджинім ұқымы аз. Бейджиндік чәтәліқлам ұқыды бәзен диярыны. Мұшы яху дәйміз, күу дәйміз. Олам кіш бұрын кішіктен ойнап-ойнап чоң болды. Біздің мағы тіршат ұқымыз мұ? Яқшы тірі неп қыса, тіршіса, чоқым яқшы қылайды. Біз мағы бұрын татып кішік-кішік мұдақ сұрт Әм дүнияға әмек бағдық, тұныштудық. Бұлам оқшаш бізімді тұр, мағы тұрым оқшаш. Мағы тұрғы шыққан әм қеріндашыла, пәкәт тұрышқанла, чоқым сіз ойлыған нәсі әмәлгі ашуды. Менің үші, мән азыр маңғын мұжы ол мұшнақ. Сіздер мұшнақ тұрышыңла. Қәр қош.
Hürmetlik tordaşlar, biz yukarıda hemimizgi tonuştuk bulgan sanatkarımız Asqar Muhammed Xuylan bile nait yakış paranlaştık. Ahırda barlıq tordaşlar namadın Asqar Xuylan'ın tinigi salametlik işleri muhabbi etleyimiz. Diyarım tor sohbetinin bugünkü sani müşeyat ahırlaştı. Emanlarının tinigi salametlik işlerinlağı uftuq dileyimiz. Diyarım tor sohbetinin yeni mezun bilen bizelgen kiyinki sani görüşünü tıpkı amanla, xayir kiler sani görüşeyli. Yeah.